żeby przepowiadając Ewangelia, sył zarno wiary na całym świecie. Was my prosimy. Chcemy samodlić za papieża Franciszka, biskupów, a osobliwie obecnego z nami biskupa Zbigniewa, żeby biorąc w ręce eucharystyczny chleb w jedno przebodziwale wiernym, że je w nim żywy i prawdziwy Chrystus. Was my prosimy. Chcemy samodlić swój cud za przeczeną biskupa Konstantina Dominika, żeby pomógł w dopełnieniu beatyfikacyjnego procesu tego Bożego Słodzi. Was my prosimy. Chcemy samodlić za rządzących Polską, żeby wykazywali uważani dla tradycjowych chrześcijańskich wortnotów i szekale prawdziwego dobra każdego człowieka i całego narodu. Was my prosimy. Chcemy samedlec za rządzących Polską, żeby okazywali uważani dla tradycjowych chrześcijańskich wortnotów i szekale prawdziwego dobra każdego człowieka i całego narodu. Was my prosimy. Chcemy samedlec za należników Kasiepsko-Pomorskiego Zrzeszenia, żeby bez swojej dziejanie tworzyli jedność cały kasiepści spolezne. Was my prosimy. Chcemy samodlić za kasiepści rodzynę, żeby połączony z błega i kłesoła parmieniały dobrocą i miłotą. Was my prosimy. Chcemy samodlić za naszych umarłych, żeby po swoim robocym życiu mogli radować się nagrodą wieczną za zebrane na ziemi plony dobrych uczynków. Was my prosimy. Chcemy modlić za nas samych, żeby my rozumieli z każdym napotkanym człowieka dzielić się swoją wiarą. Was my prosimy. Najłaskawszy Boże, wejrzyj z miłością na nasze prośby i dodaj nam sił, byśmy wciąż zachowywali nasze zawołanie. My trzymamy z Bogiem, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen.